subscribe guys, silahkan subscribe, share, dan komen kalau ikuti terus, monggo. Oke, bisa kita lihat sekarang kita ada bagian dari yang pertama. Sebelum kita mengoperasikan aircraft ini wajib menggunakan life jacket, baju renang. Ini untuk fase kedua, kita melepas biayanya. Jadi ada semacam knot. Nah, knot ini adalah kunci knop yang fungsinya untuk melepas lift wrap ini. Ini posisinya di belakang sini ada lubang kecil. Nah, ada lubang kecil ini seukuran pennya ini. Kita masukkan lalu kita tekan kuat. Kenapa posisinya ini di balik sana? Supaya nggak buat mainan sama penumpang. Nanti kalau didorong sama penumpang ini nanti ya jatuh ini. Nah, ini posisinya di belakang sini guys. Di belakangnya sini. Oke, setelah ini lepas kita ke gambar 3. Ini itu sudah lepas ya, jatuh kan, jatuh ke laut lalu dia mengembang. Nomor 4-nya mengembang. Yang nomor 5 ini posisinya karena lift wrap ini jatuhnya tidak selalu ke muka, ada yang tengkurap. Ini cara untuk membuka, jadi diwalik itu. Setelah itu kita ke nomor 6. Nomor 6 ini posisinya ini orang yang sudah terjun ke laut meraih ini skocinya ini, dia posisinya untuk naik ke skocinya. Setelah itu kita menuju ke nomor 7. Nomor 7 ini setelah semuanya naik di atas perahu karet ini putus talinya, kita potong lalu ke nomor 8. Nomor 8 ini kita ambil dayung guys. Setelah itu kita meninggalkan kapal permanency. Selanjutnya aircraft ini ada masa berlaku. Tulisannya sudah hilang, ini sudah hilang tulisannya, ini kan ada expirednya ini guys. Tulisannya sudah hilang. Nah, ini kapasitasnya 25 orang. Untuk kapasitasnya 25 orang. Ini tulisan sudah hilang ini guys. Ini 1 tahun sekali ini diperbarui isinya. Jadi seperti makanan, water, jadi air itu namanya itu ada dayung, ada pancing, ada obat-obatan, ada pisau potong sampai sini. Oke guys, selanjutnya kita di sini. Ini ada 2 macam. Ini HRU. Yang HRU itu modelnya seperti ini. Hydrostatic Release Unit. Artinya pada saat kapal ini ke dalam air dengan kedalaman, kena tekanan, lalu ini otomatis akan putus dan membuka sendiri life wrap ini. Dan ketika tertentu kapal ini hidrostatik ini
nomor 5 ya. Tadi yang 1, 2, 3, 4 ini kan sudah oke ya kan, ini jatuh, posisi jatuh. Yang nomor 5 ini, nah kita jelaskan. Jadi posisi lift raft ini kalau jatuh ke laut otomatis dia kan ngembang itu nggak selalu dia itu posisinya rumah, nggak bisa langsung dinaikin, kadang-kadang kan ada yang tengkurap nih. Nah, cara untuk membalikkan supaya berbaring itu kan ada tali, posisi di bawah itu ada tali yang bentuknya segitiga, ini seperti ini, dan ini baru nanti kita pegang ini. Nah, kita raih talinya, kita pegang ini, terus kaki kita posisinya ada tali yang lurus ke bawah sini seperti ini, baru kita tarik ini, kita ayun sambil kita genjot gini, set, dia kan roboh gini ya kan, dia kan terbalik begini, kita posisinya ada di bawahnya lift raft, lalu kita keluar lagi, kita berenang, kita naik ke atas. Jadi kalau kita turunkan secara manual ini kan ada tali ini. Nah, ini ada tali ini panjangnya kurang lebih itu setinggi kapal ini, kurang lebih ada kurang lebih 10 atau 15 lah, kurang lebih segitu. Jadi kita nggak tahu pastinya ini panjangnya berapa, tergantung tinggi atau pendeknya kapal. Lalu setelah ini terjatuh, dia kan belum ngembang nih ya, baru ini kita tarik sampai mentek, baru kita tarik pelan-pelan. Slide itu fungsinya untuk buka knob pompa. Ini kan ada tabung, ada tabungnya, ada tabung angin untuk pompa ini, pompa. Setelah itu dia itu mengembang. Setelah mengembang, ya itu tadi, kalau misalkan tengkurap kita kan nyebur dulu kan, baru kita balik gitu. Setelah semua itu orang-orang naik ke atas kapal, ke atas lift raft ini, baru kita potong. Kita cari peralatan di situ, ada pisau ya, ada pisau di dalam satu tas itu, ada pisau dan lain sebagainya, baru kita potong. Kalau turunnya itu masa lompat? Lihat posisi, kalau kita dekat sama air kita langsung bisa lompat. Kalau posisinya tinggi sekali seperti ya kan Manila atau Tua gitu kan, nggak mungkin lompat setinggi ini, takutnya kan bahaya yang kesleo atau kakinya patah, malah dia nggak bisa berenang. Nah, untuk cara turunnya kita ini ada tangga, oke, ini yang ini ada tangga, namanya tangga monyet. Jadi sebelum kita meninggalkan kapal, kalau memang kondisinya memungkinkan, kita turunkan ini, kita dorong ini, kita jatuhkan ke laut, lalu kita turun satu persatu melalui tangga ini. Tangganya namanya tangga monyet, atau bisa tangga pandu, bisa tangga monyet gitu kan. Kiranya nggak ada pertanyaan lagi yang perlu saya jawab, sudah cukup. Oke guys, kita mohon pamit dulu, kita sudahi dulu di sini. Mungkin besok kita sambung lagi ke peralatan yang lain. Sementara ini kita lift raft dulu. Ini cuaca juga agak ekstrim ya, mau hujan, lagi mendung, di sana juga mendung. Kita lihat sekeliling kapal dulu. Ini guys, oke ya, yang baru gabung silahkan subscribe atau komentar di bawah ini. Terima kasih sudah nonton videonya.